皆さんこんにちは。Welcome to 英語ファイル SDGs について英語で喋れるように、そして書けるようになる動画シリーズ。今回で15回目になります。特にね、英検だったり国連英検のような試験対策のためにいろんな社会問題について具体例をね、インプットしたいと思っている人のために作っている動画シリーズです。最初からね、全部見たいっていう人のために概要欄にプレイリストも用意してますので、ぜひ確認してください。さて、今回はですね、17個ある SDGs のうち15個目を紹介します。こちらです。Life on Land。日本語版では、陸の豊かさも守ろうですね。これが大きなゴールになるわけですが、さらに細かいターゲットっていうものが12個ありまして、そのうちの一つがこちらです。By 2020, promote the implementation of sustainable management of all types of forests, halt deforestation,Restore degraded forests and substantially increase afforestation and reforestation globally. 2020年までになのでもう過ぎてはしまってるんですが、あらゆる種類の森林の持続可能な経営の実施を促進し、森林減少を阻止し、劣化した森林を回復し、世界全体で新規植林および再植林を大幅に増加させる。では早速このターゲットに関するデータを紹介します。まずはこちら。Brazil is home to around 60% of the Amazon, the world's largest rainforest. ブラジルは世界最大の熱帯雨林であるアマゾンの約 60% を占めている。はい。で、こちらのね、地図を見ての通り、ほとんどがブラジルの中にあるということがわかります。で、だからこそブラジルがどういう政策を取るかっていうのが、すごく大事になってくるわけですが、早速次の具体例を見ていきましょう。Speaking at the United Nations Climate Change Conference, COP27, Brazilian President-elect Luiz Inácio Lula da Silva has vowed to crack down on illegal deforestation in the Amazon rainforest. ブラジルの次期大統領ルイス・イナシオ・ルラ・ダ・シルバは国連気候変動会議 COP27 で演説し、アマゾン熱帯雨林の違法伐採を取り締まることを誓った。今の大統領はボルソナーロっていう人なんですけれども、彼の政策によってアマゾンがかなり破壊されてしまったって言われてるんですね。なので来年大統領が変わることによってアマゾンの保護活動が期待されています。さあ、では以上の情報を使いながら英検1級の二次試験で過去に実際出題されたことのあるクエスチョンに答えてみます。こちらですね。Is it too late to protect the world's rainforests? 世界の熱帯雨林を守るにはもう手遅れなのか。それでは答えます。Well, I don't think it's too late, and I think there is reason for hope. Now, I have heard that the rate of deforestation in the Amazon has reached an all-time high, and many people blame the reckless policies of President Bolsonaro. But in this year's COP27, the president-elect, Lula da Silva, has promised that he will crack down on illegal deforestation. And since Brazil is home to 60% of the Amazon rainforest, if they can set a good example, I think many countries will follow. And also, I think because of certain societal changes that are going to take place in the next few decades, it'll probably lead to less deforestation. So, for instance, I think most countries are moving towards a paperless society. So that means if fewer people use paper, then we won't need to cut down trees. So already we can see children in schools using iPads instead of paper textbooks. And also lots of adults also prefer to read electronic versions of paper books. And also electronic transactions have become popular. So instead of using paper money, people just prefer using digital money. And I think this trend is only going to accelerate. And also, from what I understand, the main reason why deforestation occurs is to make enough space for agriculture. So if we can somehow come up with technologies that allow farmers to grow more food using less land, and also if we can come up with ways to make artificial meat that tastes as good as animal meat, then maybe we won't have to kill animals for food, and therefore the livestock industry will shrink.
and that might lead to deforestation. So in this way, I think we have a lot of reasons to believe that we'll be able to protect our rainforests in the future. はいという感じでございます。今回もなんか参考になった表現とか、データとかあったらぜひ吸収して自分のものにしてみてください。でいよいよねこのシリーズもあと2回で終わりますが、ぜひ最後まで、見てみてください。それでは Thanks for watching and I'll see you in the next lesson.